Hi, Dad. Sian o'n i ydych o'r stra. Ni mi mo i chael? Yn ffatas ti o'i. Welcome to the Gaeltel voicemail service. You have one new message. Sorry, where the hell are you? Call me back. Sianw, ma dim fa. Hi, Healers. Ie, ww, ddys yn iedod. Eile cardamom. Lefa. Hwn na yan. Tiddwch yna. Coffi dwi efo zegas yn marisage. Iawn, gostas adachus. Adachus? Bydd dahar sy. Hai sy'n ymach ydych hilir eir. A gwlach am sy'ch o môd y goliach. Chan eistis, chnaige. Ie, dat egas yn y laisach Johannes Psioni. Co hwlig. Isyn i'r achos mewn awnsa. A byrws y cyn. Bydd y gwlach ych son a chani. Johan y gyd i brini. Hi sy'n ti affaniad gaif. Had sy'n mahar cael cerstas dwnis. Taing i gael. Healers? Ti'n nhw ffafr i o? Hwg mi patrin yw'r iet dad. Ha mias yn ysfwya. A tu ga fiw sŵl o'r e. Fa caca me.